Katuami gaalashow naammassimmat maannakkut studiatsinni maani aallakaatitseqqissaagut. Gaalashowimik takunninngitsoortoqarsimaqinammat pingaarnersiuilluta atagu gaalashowiminngaanneersunik takusaqaqqalaarallarta. Ravens are known for many things, but did you know it was the raven that created the world? Our story begins in the vastness of outer space, before the beginning of time. In the beginning, there was only the raven. This raven was a giant, beautiful bird with thick, black, shining feathers and a strong black beak. One day, the raven was flying alone through space when suddenly it began to snow from the heavens. The raven spread her wings and said, "I'd sure like to rest. I've been flying for infinity. If only there was something I could rest upon." As the raven glided, snow began to gather on her wings, and she tipped over to one side. You put a sour little flavor in my mouth now. You move in circles, hoping no one's gonna find out. But we're so lucky, kiss the ring and let 'em bow down. Looking for the time of your life. Gonna find out. A pretty picture, but the scenery is so loud. A face like heaven, catching lightning in your nightgown. But back away from the water, babe, you might drown. The party isn't over tonight. Alutornarluinnarput. Assut. Massakkut suleqaterput Pipaluk Høegh Katuami malinnaavoq. Pipaluk, massakkut imaluunniit gaalashow qanoq tigulluarneqartigiva? Tassa maani Katuami inoqartorujussuuvoq. Unnummut takutinneqartoq nuannarineqarpasittorujussuuvoq, inuit qiimasaarpasipput takusinnaasakka. Massakkullu apersoqqaalaalerparput Arctic Winter Gamesimi pisortap tullersortaa Arnakkuluk Kleist. Arctic Winter Games massakkumut ingerlavoq. Qanoq issimava? Pikkunarsimaqaaq, nuannersimaqaaq, ingammik aamma inuit qanoq peqataatiginerat takullugu misigalugu taannartaa assut pikkunarsimavoq, nuanneq, tupinnarpoq tassa naammassilerikatatta. Unammillernartut arlaqarsimassapput. Tassa soorunalimi siullerpaatut aallartinnerput, tikinnissaat, taanna peqataasussarpassuit tikinnissaat kinguarteqattaarneqartut pilersaarutigullu allanngorteqattaartariaqarlugit, oqartarnerattut sila kisimi naalagaagami, taamaattariaqartoq tassa taamaassimavoq. Aallartinnerput pikkunarpoq assut, kisianni tamaani nuannersimavoq aamma suleqataasut tamarmik pikkoreqaat, sulilluarlutik, sulersuataarlutik taamatut piuarmata. Ja. Nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut ilaatigut agginngitsoortarnerat unammillernarsimavoq. Massakkumut qanoq ippa? Tassa unammillernarpoq soorunalimi taamatut takkuttoqanngikkaangat aamma nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut allat eqqarsaatigalugit taakkua allanik suleqatissarsiornerat piffissaajarnarsimalluni. Kisianni oqarusuppunga suleqataasut, peqataasut assut sulersuaarput aamma soorunalimi ilaat tamarmik qasussapput maannamut. Kisianni ullut kingulliit ukua suli ingerlarsorluta nuannersumik atorumaarpagut. Maani pisunut uteqqeriarutta, galashowit qanoq igaagit? Nuanneq aamma nuanneqaat taama assigiinngitsigisut isiginnaarlugit, nassataqarlutik tamarmik sumiiffimminngaanniit taakkua peqataasut sinnerlugit tamarmik kulturileralutik taamatut takutitsimmata alutornaq aamma inequnaqaat taamatut takutitsisut amerlasuut. Maanngaanniit qujavugut. Uagullu Pipalummut qujavugut. Massakkut ullumi timersornermut pisunut saaqqissaagut. Tassa ullumi Alaskarmiut Northwest Territoriumut ullaap tungaa unammimmata tassa taakku ajugaangaatsiarput. Maannakkullu semifinalertussat aallartilerput. Unammisussaapput Team Alaska aamma Team Northwest Territories. Team Alaska tungujortunik atisaqarpoq. Northwest Territories qaqortunik atisaqarlutik. Taakkunanilu ajugaasut finalimut anguniartussaassapput. Ukioq manna aamma malunnarpoq Alberta North holdinut allanut naleqqiulluassaq pitsaanerusoq. Taamaattumik pissanganarpoq ukua sorliit ajugaajumaarnersut. Massakkut Alaska 24-qqavoq, Northwest Territories 12, 12-issaa pissarsiarivaa. Saavertussanngorlunilu. Nummer 7. Tamara. Tamara. Patitaraluaq anivoq. Alaska sætti siulleq pissarsiarivaa, 25-12. Sættip aappaata aallartinnissaanut minutsit qassit uninngallatsiartarput, Juna? Tassa 3 minutsit periarfissarisarpaat eqqartuinissaminnut. Maannakkut sættip aappaat aallartinnialissaaq, aallartinnginnerani aana dommeriusup unammiffiup iluani inissisimaneq misissoqqissaarpaa. Unammineq aallarteqqippoq. Assut arsalerillaqqippat arsaq pakkitsoraarsuit sukkasuut kiveriataartaramikkit. Alaska ataaseraaruni sætsinnaqqittussaavoq. Eqqaasinnaavara nunagutsikkut immaqa arsarluarneranut misilittagaqarneranut ippassaq peqqutaaqataagunarpoq. Nalunngilara nunanut allanut unammiartornikuusut. Nå, sættip aappaa naammassivoq. ilimagereersimavara taakkua aamma finalersinnaassasut. Aamma taakkuujuartarmata ukiorpaalunni. Arctic Winter Games taakku qaffasinnerup ilagisaraat. Taakkua aamma unamminerat kusanartorujussuuvoq. Nå, sætti pingajuat aallartinnialissaaq. Alaska aallartitsisuuvoq. Nummer 5, Theola aallartitsisuulluni. Anusilaanngualaarlugu. Sakkortoorsuarmik patinneqartoq torrallaavillugu Theolorpai talimi illuinnaani iluatsitsinngitsoorpullu. Alaska ataaseraaruni ajugaasussaassaaq. Arsaq anivoq. Taamaalilluni Alaska sætsit pingasoraarluni ajugaavoq. Immaqa aamma pissangaanermik aallarteqqaarnermik aamma akoqalaarsimassaaq. Aajuku. Taamaasimasinnaavoq. Imminnut qujaffeqatigiillu assammipput. Takusinnaavarput Mads anginerutiterami illuatungaani. Alutornarluinnarput, tassa volleyballi aamma nunatsinni timersuutit nuannarineqarluartut ilagivaat. Dorthea, illit volleyballertarnikuuvit? Suu, ukiut 12 matuma siorna volleyballertarnikuuvunga inuusukkallarama. Imaakkasinngikkallarama. Imaakkasinngikkallarama. Imaattoq, qanoq eqqaamasaqarfigaajuk volleyballertarnerit? Aallarteqqaarama annernarpoq ukortanut ukua. Joo. Tilluusartarlutalu. Taavalu pinngitsoornata unammisariaqartarluta. Kisianni kingusinnaani sungiussivugut. Okay. Tassami sungiussilertortarsimassapput. Suu, taava najugaqarfinninngaanniit nuukkama volleyballi aallukkunnaarpara ilinniarnera aallutilerakku. Immaqalu suli kakkaavittarlusi. Ai. Asuki, alianaassagaluarpoq. Aap. Massakkut volleyballimit sumut saalersuuluna? Tassa qamutit qulaallugit pissinnarmut saassaagut. Arctic Sportimi qamutit qulaallugit pissinnermi ullumi unammisoqarpoq. Anne Mikaelsen pissaqattaartoq takussavarput. Suli. Suli, suli, suli. Avataani tusaaneqarsinnaavoq suli ingerlaqqusisut. Nalunngilara Qaqortumi sungiusaraangani amerlanerpaamik 40-rtartoq, 30-rtartoq massakkut. Assa, sanneqqanarsimassaaq. Ja, uanga taakku ullumi aatsaat takuakkit alutoriaqakka assut. Uanga aamma alutoriuakka. Massakkut aamma Arctic Sportsimiiginnarallassagut tassa Nadia Olsen armpullerluni tassa pakassumminnermi ippassaq kuultinnappoq. Ullumilu kuultinnattaani tiguaa. And the gold medalist for arm pull for open male from Team Greenland, Nadia Olsen. Team Greenland. Oh, open female, sorry. Yeah. Nadia scared me. Rise for the national anthem, please. Ja, massakkut aallakaatitsivimmi pulaartuarput Peter Frederik Lyberth, Arctic Winter Gamesimi International Committee tamassa. Qujanaq. Illit maanga nassataqarputit, suunukua nassaratit? Tassa Arctic Winter Games ingerlanneqarnera timersornerup, kammalaatigilernerup, kulturip saniatigut aamma anersaaqarami pissuserissaarnissaq takutitsilluarnissarlu. Taava sapaatip akunnerata ingerlanerani timersortut akornanni dommerit sungiusaasut taavalu Arctic Winter Games International Committeemiittugut unammisartunik ujarlertarpugut sapaatip akunnerata ingerlanerani takutitsilluartut pissuserissaartullu. Taakkulu tunineqartarput Fair Play Pinsinik. Tassa nersorniarneqarlutik takutitsilluarnerminni taanna Fair Play Pinsi uani takuneqarsinnaavoq tunniuttaarpoq sapaatip akunnerata ingerlanerani. Taava sungiusaasut namminneq nunaminni nersuninngaanniit tunniussisinnaanngillat, kisianni dommerit uagullu tamakkiisumik nuna tamaasa tunissuteqarfigisinnaallugit. Taava taakku sapaatip akunnerata ingerlanerani kisinneqartarput. Taavalu kisinnerit naammatsippata, taava saniatigut sungiusaasut dommerit aammalu International Committeemiittugut uagut taasitinneqartarpugut. Taavalu taasitsinerit taakku aallaavigalugit uagulluunniit inuit marluinnaat naluneq ajorpaat kina ajugaasussaanersoq. Taavalu takusinnaavarput aana Hudson Trophy naggataarnersiornermut tunniunneqartussaasoq. Aa, sunaana taanna? Tassa assiliaq. Assiliaq ilumoortortaa Whitehorsemik katersugaasivimmiippoq massakkut. Amerikami? Canadami. Canadami. Taavalu imatuinnaq nuuginnaqarsinnaanani, taamaattumik taanna assiliaq tunniunneqartarpoq. Taassumalu saniatigut aana Saqqarmiunnguup aappaa Hudson Trophy 1900, AWG 2016-imi allaqqavoq. Aa. Taava sinneri aakku uaniipput. Taakku qaqugu agguaatissavisigut? Tassa aqagu naggataarnersiornermi, naggataarnersiorneq naggaserlugu oqaatigineqassaaq nuna sorleq takutitsilluarnerpaasimassanersoq. 2014-imi Fairbanksimi Kalaallit Nunaat pissarsiarivaa. Taavalu Laurits Heilmann chef de missionitut assiliaq tiguaa taavalu pooq, ila Kalaallit Nunaanni ilaasut tamarmik taamaattumik 2014-imi allaqqasumik pipput taamaalillutik. Ja. Taava suut isiginiartarpisigit pingaartillugit soorlu kammalaataalluartoq imaluunniit takutitsilluartoq? Tassa soorlu immaqa Arctic Sportsimi ersarinnerpaajuvoq, naak imminnut unammigaluarlutik kukkuninnguit assigiinngitsut soorlu isimmitseriaanermi ila. Nunaqqatigiinngikkaluarlutik, imminnut unammigaluarlutik kisianni ikioqatigiillutik, una nikisilaarukku una imatut iluaqutigisinnaavoq. Assigiinngitsunik soorlu taamatut takutitsilluartut, kammalaatiginermillu pilersitsisut tassa taakku ujartortarpagut. Peter Frederik, qujanaq maanga pulaarsinnaavit nassuiaallutillu. Qujanaq ilissilu. Massakkut suleqarnermut saassaagut. Tassa iligiikkaarluni suleqarluni ajugaaniutivinnermi Kalaallit Nunaat Alberta Northimut ullumi ajugaapput. Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholt pissanganavissumik unammipput. Maannalu assiliivimmi malinnaaffigilikkagut tassaapput arnat angutillu akuleriillutik unammersuarneranni finalemi unammilersut. Aatsaannguaq aallartittut Victor Langholt. Aamma Pilunnguaq Hegelund unammillugit Albertaminngaanneersut Kennedy Turcotte aamma Drew Patel. Tamarmik maannamut marlunnik pointeqarput. Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholt iluatsillugu aallartilluarpasipput. Assut aallartilluarput. Unamminerat aallarniutaasut ingerlanneranni Albertaminngaanneersoq Drew Patel ataasiakkaarnermi ajunngivissumik takutitsisarnikuugami maanna arnat angutillu akuleriarneranni kalaallit ajunngivissumik aallartipput. Nuasoorluuna Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholtip taakkua timiminik suleqatigilluarnerminni aamma tassani takutippaa piffissaq siulleq ingerlalluarlutik. Suu assut suleqatigiinnerat aallartilluarpoq. Sluppeqatigiinngikkaluarlutik, tassa Pilunnguaq Hegelund Paamiuni Nattoqalimminngaanneersuuvoq, Victor Langholt B-67 Nuumminngaanneersuulluni. Pointit aqqarngat pissarsiarineqarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Victor Langholt arsamik aallartissanngorpoq. Pilunnguaq assut teqeqquanut inisseeriallaqqippoq. Pointit 19-it pissarsiareersimalerput, pointit 20. Setbold maannakkut aallartittussanngorpoq. Arsaq qanuvoq. Sætti siulleq kalaallit. Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholt ajugaavoq, Alberta North 14-eraartoq. Unamminerlu malinnaaffigisarput aallarteqqippoq. Victorip kusanavimmik inissippaa. Unammineq allanngungaatsiarpoq, sætsimut siullermut sanilliullugu, sætsimut siullermik kalaallit 21-14-imik ajugaapput, maannalu 20-8-mik kinguaqqallutik. Tassalu sætsit aappaanni Alberta North 21-raarluni ajugaavoq, kalaallit arfineq-pingasoraartut. Unamminerit ilaat allaniit sivisunerujussuusarput, tassa suloqarnermi minutsilersuisoqarneq ajormat arsaq qanuvoq. Pointi siulleq sætsit pingajuanni kalaallit pissarsiarivaat. Kalaallit sætsit aappaanni iluatsinnavigigaat, Alberta Northip maannakkut iluatsinnaveerpaa arsaq uterteriartarneri iluatsinnaveeramikkit. Qujanaq taamaattoq. Aamma una anivoq. Tassalu pointit 19-issaat. Pointit marluk kuultip tungaanut. Tassa malunnarpoq kalaallit eqqissisimassuseq Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholtilu, tassalu massakkut Albertakkut pointinnapput. Aqqanilaarlutik kalaallit 19-eraarput. Ajunngilluinnarpoq, inoqanngitsoq tungaanooqattaaramikku. Tassa. Arsaq uterteriartut ajunngivissumik aquppaat. Matchball. Tassa periarfissaq. Kuultimut pointi ataasinnguarliuna. Isiginnaartut ilaat nikuillutik ersaartaapput. Arsaq anivoq, suli matchballteqarput. Tassa. Aamma iluatsinnagu. Suli matchballtit arfineq-marlorsuupput, iluatsissagunarsuuvoq. Isiginnaartut maanna assut pissangapput, tassalu. Joo. Kalaallit illersuisut assut nipitapput. Tassalu. Kalaallit 21-13-imik ajugaallutik. Inuusuttuaqqat nukarliit iligiiaarneranni pissartanngorput, inuusuttuaqqat akulliit aamma kuultinnereersut, inuusuttuaqqat angajulliit aamma kuultinnattussaapput. Pipaluk Aqanumaa, Pilunnguaq Hegelund pingasunik kuultiuteqartoq unnummut pulaartigaarput. Massakkut suleqatitsinnut Pipaluk Høeghimut tassa Katuamiittumut attaveqaqqissaagut. Pipaluk, tassa unnummut galashowujoqarnerani takutitsisussat pitsaasumik takutitsinissaa anguniarlugu suleqataasorpassuaqarpoq. Taakkunani kikkut suleqataasut nikorfaqatigaajuk? Massakkut nikorfaqatigaara galashowimi aqutsisoq aajunalu Alexander Montgomery Andersen. Novembarimili una ulapputigiva galashowertitsinissaq. Qanoq misiginarpa massakkut naammassilluni? Tassa soorunalimi nuannersorujussuuvoq. Kisianni aamma eqqumiilaarluni. Taama sivisoorsuarmi piareersarnikuulluni taava naariasaartoq. Suut ulapputigisimavigit? Tassa soorunalimi aallartikkatta oqaluuserivagut qanoq ittut imaattorniarlugit, qanoq tulleriiaassanersut, qanoq inuit, qanoq soorlu erinarsortut amerlasuussappata imaluunniit ikittuaraassappata qanorlu tulleriiaarneri pingaarnerpaat tigusimavarput siullermik. Qanoq issimava taamatut suliaqarluni? Tassa nuannersorujussuuvoq, nuannarisorujussuuara. Taavalu aamma soorlu nalunarsinnaavoq, eqqarsaatigisariaqaramikku, soorlu det kunstneriske. Kisianni aamma logistiskikkut aamma eqqarsaatigisassat amerlasoorujussuupput. Soorlu instrumentit isertussat amerlappat ikippat taavalu, okay, qitittoqalerpat mikrofoni teknikkikkut qulliit amerlasoorujussuupput eqqarsaatigigassat. Nunanit allanit inuusuttorpassuit taamatut suleqatigalugit qanoq issimava? Nuannersorujussuuvoq aamma soorlu uannut, qanoq, qamuuna malugisorujussuusarpara nammineq Arctic Winter Gamesimi ilaanikuugama piorsarsimassutsikkut uanga qitillunga aamma ataaseriaq isiginnaartitsillunga. Taamaammat qanoq, misiginneqatigaakka taakku inuusuttut takutitsisut uanga tassa nammineq tassaniinnikuugama. Naggataatigut massakkut naammassivusi. Pipaluk maanngaanniit qutsavigaarput. Ja. Maannakkullu kammannguarput ajugaasimaalaartartoq ajorsarnerlulaartartorlu Angajullianaq Sandgreen ullumi timersuummik naggataarluni misiliisoq takusaqarfigissavarput. Ullumikkut biathlon ski misigisassarsiutigissavara. Aana takusinnaavarsi aallaasersortarfik tassa skiskydning. Taavalu sisoraatiinnassarpunga. Tassa sisorarlungalu aallaasersortussaavunga. Aallaqqaataanerusuppara. Ullumikkut Yukoniminngaanneersoq landstræner unammisussaavara. Isiginnaarluarisi. Go Greenland! Assut! Okay. Angaj aallartiliipput, piareersimavit? Tassa. Ima assortussaat ernumanartoqanngilaq. Anju? Yeah. Anju. Angaju? Angaju. Yeah. But not to me. No. The, you know. Come round. Kammattaarput. Anaju? Yeah. Okay. So, you ready? I'll put my skis on, then I will be ready. Okay, I'm standing here with Dave from Yukon. Tassa massakkut biathlonnertussaavugut sukkanniuttuta. Aallaaseqarpugut, aallaaseqattaalaartussaavoq aamma. Dave, ready? Ready. May the best man win. Oh. Inuiaat kalaaliusugut. Sapinngitsorsuugut. Angaj, qanoq ingerlavit? Tassa ingerlalluaqaanga. Ullumikkut silasilaannaaqaaq. Taava kammattaartortumik pigama. Taava kammattaaq. Ullumikkut taanna pingaartinneruara. Tassa timersortartoqatigiinnaq. Hey! Hey! Wow! Akornusersaaqqusaanngilatit. Ana. Kalaallit Nunaat. Okay, wait, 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 wait. Oh, wait. Suli ajoqusersuigami allaaniarlunga. Ajoqusersuineq illit nilliaq. Ukiartorput, Team Yukoniminngaanniit Dave Hildas. Taamaattunnguamik. Tassa ingerlalluarpara, qassinga. Ajorsarputit, qanoq ippa? Ajunngilaq ullumi tassa. Ajugaanni ajorsarnersoq pequtaanngilaq. Peqataaneq, kammallaartarneq. Siorna. Aatsaasersuarmi misiliva. Ajunngilaq. Dave. Yes. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Great race. Dave, Yukoniminngaanniit qutsiarput. Studiamut teqqinaqquinaarsa. Alutornavippoq. Angajoqqaatinnguarput nuanniittarami. Suu. Taannalu angajortarput aamma maanga aallakaatitsivitsinnut tikilluaqqunnarniartigu. Hey. Hey. Aluukkut. Hallo. Aluu, aluu. Tassa uanga siullermik qilaatersorfigilaarusuppassii. Nunaqqatikka. Timersortartorpalaarnerup anersaavanik tunilaarusukkakka nunaqqatikka. Okay? Ai, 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 ai. Ai, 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 Angaju, ai, angaju. Ai. Uani taamatut sapaatip akunnerani misilillattaarputit timersuutinik. Qanoq illit tamanna pissarsiaqarfigaajuk? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq, tassa tarnikkut aamma ingerlatitseqqiineq, tassami marloraarlunga ajugaavunga. Kisianni aamma ajorsaqattaallattoqartartorujussuuvoq. Aap, nuannersut amerlanerusut eqqaamasassavugut timersortartuulluta kammattaartorneq, taavalu soorunami ajugaanissaq pingaaruteqarpoq assuannut. Kisianni ila ajorsarnerloqattaarputit. Tassami una eqqarsaatigisaraarpoq, qaratsap iluaniippoq qisuariaraangatta inuttut, tassa sekundit siulliit taakkua eqqarsaatigilluaqqissaartartussaagaluarpagut, uanga aamma soorunami tassami. Uani illit nammineq isumaqarpit taava eqqarsaatigilluaqqissaartarsimallugit pissutserisartakkatit? Tassami sekundit siulliit ila imaattoq. Assut qamunga imminut iserfigisarama, unammileraangama, taava soorunami naggataatigut ila ajugaanissaq pingaarnerpaagami, soorunami. Aap, kisianni ajorsaqattaarputit, atagu Angaju ajorsarnerlulaartoq takulaariartigu. So, John, are you ready for wrestling? Yeah, Yellowknife! Greenland! Right on! Yeah! Kissassiinnartuuvoq una. Angaju. Angaju. Ajorsarput. Filmiorna. Qaa. Head pulling. Niaqut immikkut nutseruullutit unammissagut Kimmilu. Tassa takutitsilluarneq. Hi. Kissassiut. Aatsaat. Anersaartoqartupillaartunga. Eqqaamaqqumaa takutitsilluarnissamut. Yes. Let's just start the interview because I hadn't started yet. So introduce yourself. Angaju. Unammiinnarpusi. Angaju, unammiinnarpusi maa. Qanoq ippa? Angajupajuk. Ja, Angaju, uani takuarput ajorsarnerlullutit timersortartorpalaanngitsumik pissusilersortutit. Illit timersortartorpalaarnerup anersaava qanoq paasigakku? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq uani inuttut Pingaartittorujussuuara. Pingaartikkaluarpat kisianni takutinngilat. Taamaammat massakkut nassaaraluarpara qilaatiga, tassa pingaartippaat timersortartut silarsuaanni aamma timersortartoq anersaaq tunniunneqarsinnaasoq, taamaammat qilaatinnguara nassarpara. Taava tassa pingaarutilipilorujussuuvoq, at soorlu ingammik eqqarsaatigalugu uku nunat allaninngaanneersut tikeraartut. Uanimi pissusilersuutit takutitatit unammeqatinnut sulisunullu kusanartuinnaanngillat, illit tamanna qanoq nalilersinnaagakku? Kukkunersiuineruvoq, tamatta kukkusarpugut. Inummit ataasiinnarmilluunniit kukkunikuunngitsumik takunikuunnginnassi. Tassami ilikkagaqartarpugut. Illit kukkunerit taava nassuerutigajuk? Oqaannarsinnaavunga. Nunaqqatigut saperasi isumaqaleritsi. Uani. Angaju maanngaanniit qutsavigaarput. Angaju quserput nuannivittaarmi. Imaallaat aamma timersortartorpalaarnerup anersaava aamma immaqa taanna apeqqusernaammatorpallappaa. Aja. Ajunngilaq. Aap. Ingerlaqqissaagut massakkut tassalu medaljanut. Ja, medaljanut takulaassavagut. Takusinnaavarput nunarput 30-nik guldinnassimassavoq, 19-illu sølvinnassisimalluni, 13-illu bronzinnappoq. Katillugu medaljat ujamit 62-it pissarsiarisimavagut. 62-it ujamit, tusarnaarsinnaavit massakkut nipiliorpaluttut? Aap, 62-it assa ullumi maani ujammeqassit. 61-iugaluarput ullumi, ja, unnuk ingerlanerani 62-inik ilasimapput. Torrassuaq taamaalilluni Kalaallit Nunaat sisamaattut inissisimagallarpoq. Alaskakkut aajuku 166-inik ujaminnassimapput, taakkua sukataarlualaajassimapput aamma. Suu, ja. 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 Torrak, unnummut, ja, uaguttaaq aamma aallakaatitsinerput tamaanga naasariaqalissavarput, Kuluup isaanniit aqagu isiginnaaqqissinnaavatit, tassa nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqanut aallakaatitseqqikkumaaratta. Kuluup isaanniit tamaanga naavoq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.